Nah, pokoknyo tu lah sagalo itu di pacaran ini. Lah kodok. Ada tadi ya. Lan, ang lan. Ang samo cari. Urang aja ya lah, jam bara, jam 2 tadi. Ya. Kali lele. Ada harinya. Hah? Soal luno aja. Oh, gudangnya. Awas, tadayang. Ado nan manamokan kunci oto, pakai dompet, kalau sudah ada, kalau bisa, tolong diantarkan ke sumber suara. Terima kasih. Ado nan manamokan kunci oto, L300, kalau bisa. Diantarkan ke sumber suara. Kopi ndak? Kopi lain. Hah? Kopi lain. Kopi jadi lain. Kopi jawi nan caliak tu jua. Iyo tu ado lo. Kopi. Ado lo kunyah sikit. Terus pasang ya. Bisa? Suwaldi. Oh, Suwaldi. Kau tahu ambil aja. Duo kali pacua mangke. Dulu ka kapalonyo, santo dulu ka kapalonyo. Pacu Parambahan sakali, pacu Asa sakali. Pacu siko. Nan di Pesam tu, nan merah tu, indak, nak? Indak. Ado karok. Hari Jumaat dulu. Baru diambiak baru. Lai dibawa Suwandi tu, indak? Indak, ni santan kalau. Santan. Bara dia? Bara ni? Balik ni. Tiga ni. Dua bulan. Ada guru absen loh. Ka kuliah. Masa kuliah. Kadang kana ya. Tigo sapi je, nak? Ndak, ya. Ndak. Kalau ado nampak salamaik sini tu. Saya lalu. Kan dah bayar tadi. Lagi tahu jam 11. Ya, awak, abang main balik lah jam bara lo. Baru tahu tadi. Baru tahu. Dikasih tahu dia jam 11. Ya, abang jam bara lo. Peni lai jo pacu dah. Cari nan dulu jo. Marawa jo. Jadi, kopi nan ketek dulu lah, pasti itu pasang. Tak ada, Bang. Oh, iya. SMP. Yo, kalau ka jalan sudah. Oh, berarti kakek tu dari jalan aspal tu nah. Apo tu, sanangnyo tu ado duit tu rame. Yang di, kalau perapatan sanangnyo tu ado duit tu rame. Asrama tukang. Iyo, untuk kan beri. Apa dijadinya? Ada iya, tak ada lagi. Bulan 10 dah. Mas. Lamo tu dah. Iya, dia pendidikan ndak, nak? Kan yang pelopin. Elak urang dek sado. Godang lo kawan pendidikan ya. Rancak bilang iya dah. Hah? Salam, jamaah. Lagi, lagi, lagi.